Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado Aphan ta nilihin pen adap Kimi Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Inut kache ingling pipu anim sopi Bihek pen Amek Kave jok ke Okorjang hut anta kisung kache tongnang. Dhansuri constituency ke parlo upper habjan asotrong pi arong Amekar sarsing ingling lapen basati mung pi atum asupi kache ingling pipu anim sopi Bihek pen Amek Kave jok ke Okorjang hut anta kisungsi chetong nanglo. Sonsi pirthelong aliracham kangting katheang thangta chini dunde pinsi donanglo. Anparta ardosu maratum akai ke langdamlote ningkan ingkoy arta ahudan ke achor kachiri hemri chubochi aporlo. Bonta kache ingleng pipu anim sopia bangke kupuson akopay lone Bihek pen Amek Kave jok akai arjon kangting lok akai si kedonanglo. La anchot kali alang litum hem along joparni kechoji Aphan anta kadure. Lapen asar pi asar buratum lohan kachojor lok pensi kachepangre. Lasi Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alang litum Aphan kerapa jerpon asonte mesenji pusi te bokteraya tumpen ning jerinti. Totangte lang ikta ko anakidukis hungpensi sami kache ingleng pi akayarjon kedodunchima. Lasi nilitum Karbi Anglong News Channel hoipenta Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Akehai CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan tuningri pidunlo. Alang litum Aphan ason rabdun pen pipa jirdun asonte mesenji lapen ahir jume sitomi long ikji pusi Karbi Anglong Autonomous Council Kachari pon team Karbi Anglong abitung atuma Aphan tuningri pidunlo. News report Karbi Anglong News Channel. Kunang lain tha? Nang Mexico kar ke? Pang dulu ke? Alah hello. Kaci ingling pi alang li ke ikan ingkoi artan lo alang li Bihek pensi laso Amek ban heka vi pusipu asar pisar berato to benam kacing dan tengke ase alang li akai arjon along kidu kithak dun siksak thektik lo lase Karbi Anglong Autonomous Council kiting ade CM Dr. Tuliram Ronghang alang li la bangso anjir phan lang pon te mesenji pusi delehin pechuning ripon ke do ahem sitamela hello otum ke do betha chapareng ji phasa me kasik thektik angong jilo se ke thege ding tum alangli phan ate kalana atom phan sitame asu je phan kelang pon asonte mi party Karbi Anglong District arlo puthot Hamphang asong Kimi ke parja pontu. Lake longri chirai kom amai LCA pu edop committee pu parja ponlo. Ke claim kidamchi aparman nonamat mai pu patmoteron Aphan si pek ponlo. Lapen kong chunbang sarmon hanse anparta pinang an claim bang pu bang phi arpu chepek pon ringti. Sonsi alang litum akemang lake Karbi Anglong along le phelang aphuta kachirai komchi Aphan si arjap thipen kachisong ponchi puta lamthe chepaklang po. Anparta halapu Bengali Samaj leader pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan pasuntukta un parlukrakta unpu kaningje aphutakta sodak pen LCA amai pu patmoteron ahin pen kapin rempon pidolo. Labangso Karbi longri cherai kom amai asong Kimi kaparjapon nangkok lake Karbi Anglong longri longpat kacherai kom chia phansi parjapon lo. Ladak song dhorompu chipu pepin pen Karbi tangte Karbi pu aning angthin ke thapen ipi longri cherai kom nang jipu aning angthin ke thapen karjap thipen longri longpat cherai kom peme popu akamatha thip abang phu abang phiatum wangpen chesong rapet lo nang pusi longri cherai kom amai edop committee amai phu patmoteron ahin pen ning jepo.
Tangte patumi pai ni phai inkoi ra pho ani longri cherai kom amai asong akimi kapar japon edop committee pen phirang ke amai kangni pen karbi anglong angkang pi aphan kapache thang amai kangni ponalam thi arjupon ik sina News Text Report Karbi Anglong News Channel Porte tum pini nang litum ma por teng benang chutong dun theka pot nang litum aphan litum hen pen suri kardom pajir iklo pini kopi pot si ladak Karbi risoi jang atum amuluk bang chutong nang kokma pulok potang te nang litum ma hen pen Karbi long arat aphan litum hen pen ka kapachini gang tung alam the bang pu hen lo ya hol lo tema Karbi long bang ke song la pu ke tu pik lo la pen alang litum claim credit pu bang litum puam de alang litum ma claim bom dam bom lo setami in claim isi ki do ek the da joine pini pinana dim na ke chunam de la puson se do lo jasamet pet non pgr vijar le langdam le puno langdam non ke dam tang lingkan February chiklo party song dhorom aki lok chi pu pin pen Karbi kur pho chinrum pet pen ka che song a joine halabang so hut satame team Karbi long mate Karbi long autonomous council ka chari atum sai jok je ang phun mang chingdu nang kok si rata hong jai long alang tum lam chak chipi lo je Karbi long autonomous council pgr vijar pu thak prabjin me election pu alang tum lam chak chipi lo la pen cheng lok Karbi long autonomous council atum akaprek ka puthak sedame la puson si lam chak chipi lo electoral ro la puthak le puno 6 schedule la puthak le puno sedame ilitum akisung ba a weakness mangala heno ilitum ka chingrum mek theda ta joine ilitum aphong neplut la puson do hemprek le puno akaprek 6 schedule puno la pen barni isu sa puthak puno iso inji ra phan bang na ka chine ka holo sedame ilitum akang sai bang long le delo che song lo tema sedame che prat jam joine unity do ek thede ta joine ilitum pinian la ke mang chundam de delo non he jong sadame haladak harok halong sadame ilitum Karbi long autonomous council mate 6 schedule autonomous council asiye ma ke hai pan sadame jume juno na puson la puson do koklo lasi kopi pon ma pulo patang te mopen he jong ni lige thandam ilitum inkleng isi ge do ek the ka chingrum ek the joine si ilitum Karbi khe etum man nang kelang rop la puson do koklo asi ilitum ma hin mathalo la puge chok chelo Karbi etum inkleng isi dona po nona por song party dhorom jepa thenang nilo Karbi kur phodo an mangi chingrum per na pol dak lo ephlc pola mangmelo congress pola mangmelo bjp pola mangmelo khelong ri farman chai kom nangji reng bernangji momota pir theru retik labang so khaireng bernangji po phanang ke iltum che songrap per nang po pu pensi ni tum pini lada Karbi ri so ejang atum ilitum chingrum pet akemang mang isivet lo Karbi long ri long pat chai kom nangji pola bang so akemang be pini tum isi committee mate is ad hoc committee lo isi committee mahang pathek lo lamuri chirai ko mai provinsi ni tum labang so committee bang mahang pathek lo lapen labang so a committee ni litum bangke akaprek songa nutin sa dami chedore lo tema sa dami labang so committee bangke litum me common issue jasamet pet longle puthak bangke chesongra pet pupusi ni litum hen pen lamchak chiplo lapen rada hong jai long sa dami itum hen pen kladak vai sap pen semi sa dami tanglo lasi ning thelo ki bang jilang ani Karbi arat satame ilitum long party dhorom chapatin te pin pe nang chara bang chitudun po busi ning thelo lapen Karbi long arat west Karbi long east Karbi long arat satame nitum ma song hin pen long ri chara ko ma mai hin pen bangke kladak pen pachini yang tung bang la puhan lo Karbi kisung ke boy long jasame pet long le phelang hin na thu bangke nitum un an ben ka arjabdun po un an ben arjabdun si litum hin pen ke che song bangke che song pidun po pusi nitum hin pen kladak alam the bang jai iklo lasi ilitum ala committee bangke pini samhang pathek lo lapen lamchak chipilo Karbi ke bangjila ni sarme ilitum hen pen ke un an pen ne bidi sore pen chenglo jakam horang sami charap chitu dun bompo lapen adun thu do thulang parni siha jong hawra ghat long kona muni lo ne nidum chini teng lo badang alang lige west bengal lo ne mate longka sor lo ne setame alang li lapu an ka cheplang hai la ana dom ma chepat helapu ana dadagiri ka chepaklang hai alang li Karbi long autonomous council mate ilitum 6 schedule pen ke seng autonomous council long alang li keche so nang chi jok dun lutsi ilitum Karbi long asiem phan jumeme junono lapu so nangi pu dolo alang li lapu an ajak ko ngajak lang hai je ning hang lo polo patang alang li phan pang ni lunda un ning hang lo polo patang te alang li tum bengali atum alang li phan bisun tukta un bu alang li halabang so arat mai pilong ning jelo asila bang so puthak bange ni litum bange chedonu nekhe lapen ning masing samsu ing samone athema me heno satame ni
nilitum karbiang long arat si insai po la pasuntuk ji pada karbiang long arat si insai po la pen hodak long papang nilun ji sa dami itum karbiang long arat si insai po kidam tang ni sa dami nilitum mahin betan me siama ka habe ke chok se ke lele dim long mangke nilitum ma pin rem bom lo alang li gen sa dami dhana do bom lo sa dami pini alang litum la anna sahas nga cepak lang de dak sik schedule la long ri long alang litum la sona seng jibi ke la bangen nilitum men tune la kro hethe alang li la dak karbiang long atomon along le pen thangnak ka chirap lo ka be tang de kacera blog avelo putang de kopi bola lang leson asing chibi hai ke nilitum karbiatum pini west bengal ang mamta benerji kopi tong ni ke claim kidam kachari ke calon ke meme jone tum pu ambe ke tim karbing long lapen bjp tum satame alang litum jakong thepik lo pusalang litum aphong chepak lang lo komane karbi le la puson le pinrem puson alang litum ahem dam me ki theng ke chok dam cheng lok dia ko pacho hang dam la puson do lapen alang litum it sel ang tangpik puse chepak lang kai ke ta lam thi chepak lang don verati komane ke claim kidam songatum Komande council atum ki claim ke dam ke chok che puthak le jong dun lo putang de sa me non alang cm han pu de da hot kona lo la bang so bjp ko people alang itu ma heming thang ma hedat ke ko people alang itu dia pa chuang ha hedat ke la pa na ti sel atum kona lo ludlap ke la pon ka phere ma la pon ka phere bode nang litum claim ke de no a ti sel ma chu ulap mo la pa na bjp tum la an ka phere po join si pini bang alang litum ke la ningkan pho phan sa arpu an ma thalo la arpu ka ma tha join si pini bang ke bang khe ilang rob de lo alang litum khelong riban ka pa thegali alang litum phe arpuan be pinelang litum lai ke che tum awot benglong le na po joine pinelang litum lam thi se chibidu na de alang litum lam thi si ke chibidu na he de joine pini kar bitum therak nang kok lo alang litum ma joina pini aphong kar bitum therak nang kok lasi alang litum sa be non apor bange kar binglong autonomous council ma ki chitang ali lang alang litum ma paralyze kali pu alang litum non jakong chipak lang nang pu alang litum he sa me lam thi chipak lang nang pu lam thi ke chipak lang ke lage nilitum de duty kali ki chok che lote karbing autonomous council lo chipak lang nang pu non alang litum kona lo ke dam lap ke la si tuning ri lo la bang so puthai karbing autonomous council sa me vote bank ba the thera ki chok che to man ke alang litum he na pin rem hai nang pu insai hai nang pu si itu ma hin pan so dak pan pachini KSA Inglong po Haraghat Regional Pen KCKB aso Aphan Patta kipi ingto non kura dong mukak ahiti pen Phuluni Revenue Circle asai hem an widely ajai mek kede 1951 pen aphinon Aphan kiwang atum non tribal tangte non tribal lopura longle Patta kipi ingto non pusi Karbiang Autonomous Council CEM tuliram rong hangaphan Inglong po KSA Haraghat Regional Committee amaipu budho terang pen sodak pen than pachini po son si pini pai ni phai Akerap po Phuluni Revenue Circle Office mate asai hem along an keche aso atuma phan longle Patta kipi kapang ton chia phan kachisong po bang so kachisong dong mukak ahiti pen by trailing mate by nang pachijeng ponsi Phuluni Revenue Circle Office mate asai hem an nang policy memorandum maluthui setami Phuluni Revenue Circle ASO arideng p bajer teka bang so memorandum aluthui along ke mang pon mate ka demand pon point number 1 no land patta to non tribal point number 2 no land rights to non tribal evict all the illegal settlers point number 4 erase immediately to all the illegals encroacher lapen point number 5 cancel all the lease patta issues to non tribal with proper audit and investigation son si labang su along paklang pon si ASO arideng pi pajer tekang si prab chin pen Karbiang Autonomous Council CEM tuliram rong hangaphan bangso memorandum alo kapile chi aphan ASO jojo terang pen chichak dun si bangso kachesong ajai mek ing samjin pen bachun po Phuluni pen bidor sing terang report Karbiang News Channel jong se kenang sot pulutan ilitum akorte tribal akorte tum hans mang silitum hokpon chaji labangge siksidul alolong aronong ketok tando la sila bangso pinia kechisong bangke kapre non tribal atum nilitum kachisong dat penaning oy nang nei hala bangso kachisong nang ko bangke nilitum bangke nilitum anwan apharman nilitum right apharman bangke nilitum kachisong nang kokko la song nang thak alang litum non tribal tum setame alang litum kilong nang yarat kachisong long nilitum jong dona thaiwe lapen Karbiang long ke doa na khe tu komen tu si district kahang long nang kachisong ke tu ke thek long
Komentu si atun ma state amup me nang ke song dun inut bak phan thek long ma sidame air set plung set ev phik ki bunang ke karbi atum ka song tami ali nang ke long dun ke bang asu pu bang ke karbi lo charlie song ke mentune sidame hujun la pe hala so long ning ke kang thulo pulo tang te mo hala bang so me cheteran lo pulo tang te angkang pi karbi ang long hala so ke cheteran porban ali tum nak pamer dunun edaji Pinilitum Karbilo Charlia Song Regional Wise Pinipen Kachi Song Cheng Bom Lo Halabang So Kachi Song Lo Nanglitum Chithirik Ma Chithirik Rema Ni Thoma Prans Nilitum Rejar Long Po Hala So Long Nanglitum Karbilo Charlia Song Abarim Akahay Usuk Teron La Penon Dobom Kikibom CM Dr. Tuliram Rohang Stame Nangli Kidam Tang A statement Kichok Che Putha Pini Jong non ini thomang bong jong si nan labang so lam kar chi pipe polo tang te nilitum karbi lo charlia song pen ke la answer say indefinite pen cheng lok kaprek in so dak akache song deng sa nilitum deng ponang kokpo Tangti nalitum la kese la aru rupan si nalitum chingun si pini nalitum la to me banam nang ti kaje pini nilitum bang ke karbi lo charlia song harogha regional committee long to tell nilitum 75 branch to labang so branch along pen president secretary tum pen chingrum si nilitum regional committee pen chelang pet si pin labang so kachi song pon bang ke deng pon lo Lakha Inkoi the Trok Dua Barguri constituency Angkang Arlo Sami Rumika Hansepia Phan Dua Barguri Press Club Abitung Pen Karchopon Lapen Phirang Kepen Chihu Chiput Pon Kopialam Thepen Ma Angton Pen Karbiang Long Arada Phan Kapachini Pon Alam The Archu Iksinang News Report Karbiang Long News Channel Aphan se ni tum Karbiang Long News Channel Kilang Ver Sulang Do Arada Mnakalam Project Lo Kardom Dirimed Person Crew Ini tum Karbiang Long News Channel pen aning van stamina le tum Aphan kapre ka beta le pen data dong he beta le pen part me song long be he beta le pen part me political long beta le pen part me mithang thorom long le pen kapre kenang he tum ke pakle pivan sonthosi pinile thot me ada kisi mithanga thorom te mithanga dhormo plonte chichini vekangji mate chela khave kangji ke pathik pon ke dola da ka srom ধর্ম তোমরা দা কেতাম তাং জুলাই 27 আরনি 7 লাখ tok বিথাং লক্ষমন ধরম তুম 7 লাখ tok মতে বিথাং ধরম তুম কোসনমা কে চারি কে চাহন পনি কে থেকনাং জি পু পেনা চক সো সেকি কে চিপিদো আসে কে সেকি কে চিপিলো মতে 7 লাখ tok long nikale si pene phong 7 লাখ tok long ke cheng si ano e ke chipalong pon la ke lam solam gali athe pinang tum lason akurs ana makamalong mate lason dhoromlong bethanga dhorom la panana makamalong hai huye kachipate dun mate ke chali dun ke pa judun e la pasondo kopini asat pene jok kopini kisung pene jok pa judun e do mate ke mithanga chali ni khang hei pene jok hetabe pini ilitum angjer lo run ka han sepi adan libang isi ningarong pik le pala phatame itum churu pon lo ala li la pason sadlang long ke pa undun ang kecheng siang deng ke pa undun theka potalang le patame kurwang thu pajero ase non alang li tum phan ni tum dak dwarber press club apitung pe tum nang ka chumri do ase alang li pen tum arjupon po alang li kosol ke konang deng ban si mate koson ke charlie ban si ke pa undun mahla pina pata belang li logo charlie a hin tame kwan ang deng si ke charlie lo ma la pelang li ke do adim ko na ba lahai hui ni tum dwarber press club pen bang lo la pelang tame tum thang Awalnya sampai itu man kita karbi pohopen karcu poni pansini itu meladak dua press club secretary yang sedang bipin itu nang hubri lo lah si nona itu nang itu no. Kado we pas tame nili tum pini dua press club abitung pen nili tum nang humri iklo lasi nili bangke dua press club long secretary nili senam iklo la kana tu bangke dua press club long sai ha macun bang lang di bangke advanced ku lo lasi pini bang nili tum bang ini si dua press club abitung hoi to nili tum bang ni bang lo lasi deposit pini nili tum dak nang humri nang ko ma putante kedam tang Julai ciklu 27 ani kimon ho adon ten isi 7 lang kita tik pom dolo nasi hala so 7 lang along
Lukhimon at Ron along at the one loxy long reprido fast second third fourth ando lasi nakang so dim long asa sat lang long risoi jang to chipati dun loxy bang pharu pira ba inkorai si armu ada sat lang itok chipati dun do la so long pen ini tumang jio lo alang di hansepi non makini bian chini mena lasi alang di hansepi lasi labang so sat lang no alang sisi kecheng si anong ite polong polo la so jok sini tum duar bori press club hin press tani isi ning karong la pen ning kang sam ajat leni tum pidun pajir dumo vides tani ni tum karbi maklah made man ki thenai maklah pensi alang di pani tum achu polpo lasi ram tum tani kan ini Nam Lukhimon amen taram si Dwar Bagri Press Club abitung Aphan sami kachoro lapen kardom pajerik lo kardom nilimen lake sami run mika hansepi nili pli dowan long ripen nili dowan amen lake Mahamaya Lukhimon adowan nili dok moka pen nili non kacharli bom ang deng la bangke BA LLB 5th semester si nili charlie pon bom Abangke nili ningarong ikpik anlo nilista me expect pe athema ke alabangke forta ashram pangrum pet pensi laso a sadlang bangke bipon lasi bang pharok li so se a munit dum tok pon lo lasi mani nili methang mata nili expect pe nili longpon jipoke sitame arnam Lukhimon herjume pai po herjume pen la penili tum adwan arar herjume pen nilista me laso peneng ane asengkan Lukhimon arona sadlang chepati long kecheng sianong ilong pono nilining arong ikpik anlo abangke choro ikpik anlo ilitum Lukhimon adhorom ari soi jang tum han laso sadlang ki bipon labangke choro ikpik anlo athema laso sadlang ki bipon pen ilitum mane nilitum Lukhimon adhorom tum ari soi jang tum stame Charlie pon long lo laso sadlang ki bipon pen anso se methang dhorama lama kam same Charlie ipon long lo asi ningarong pik an lo nili kecheng si ani laso Lukhimon aron sadlang ki bicheng ani ningkana bang nili tok dun lapen nili laso ningkan stame nili kecheng si nong esi chapalong pon lo labangke lalo ajhak bangke nili methang mata Charlie pon lo athema nil tum Lukhimon dhorama to magazine sitame do ladak pen sami esi hini nili Charlie pon lo mane nili free mane ke Charlie that kali emethang lo ke Charlie that kali emethang dhorama lama kam same chichini ning pu matha pon pen nili free time do hot bangke nili Lukhimon dhorama magazine sami nili Charlie pon la pente nonson my meeting do hot pustame dhorama songja pi songja potum same nangke than pon do la so hot same nili diary bang che maintain dun o nili mane halatum ke than along same nili note dun po lahai pen si nili Charlie pon pen la pen magazine long pen sami nili isi hini Charlie pon pen la pen ke the ke dinga tum phan sami isi hini charju pon pen si nili so sarlang pidun pen chapa undun lo nili ham family members la bangke nili pai do la pen nili bong la pen nili nitum bang hini do la pen nili phu la pen nili punu do nili non matke Charlie ikbom nogong nili non matke nogong low college long si nili Charlie ikbom BA LLB 5th semester ang deng sinon nili Charlie pon ikbom ala lo nili anse bor ipon tu ikpo kethek dun tu jip han nili biti pithek oji bol bangke thek the sitame si hini bor ipon po lalo athema kurusar lokhoning di handsex tame nili tum Lukhimon ado risoi jangnum hansemi nang than lo ke Charlie tame kinang sot lo Charlie ta thekbek nang ji athema ili tum karbia khai tum ke lo ke Charlie long non sikla prang don lok lang ili tum pa phi ik o lang lasi lo ke Charlie nat sami anso se li pa prang do na helang kaprek a course kaprek a line ili chini do na helang Charlie pona helang lalo nili kemang labang ke mane nili non bang ke lo course ti Charlie ikbom po nili kemang bang ke lalo mane la so degree jo dat lo pulote mane judiciary exam hansi mane prepare pon ji pusi nili matha pon lo Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me